Sesuai pedoman dari Sekretaris Negara Republik Indonesia yang diputuskan pada 17 Juli 2021 lalu, bahwa pengibaran bendera Sang Saka Merah Putih pada 17 Agustus 2021 ini akan kembali memakai formasi pasukan pengibar bendera pada tahun 2019. Pemerintah Kota Banjarmasin pun kembali menggunakan formasi Paskibra pada tahun 2019 untuk melakukan pengibaran bendera pada 17 Agustus tahun 2021 ini. Pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Sesuai pedoman dari Sekretaris Negara RI nang diputuskan pada 17 Juli 2021 lalu, bahwa pengibaran bendera Sang Saka Merah Putih pada 17 Agustus 2021 ini akan kembali memakai formasi pasukan pengibar bendera pada tahun 2019 lalu. Pemerintah Kota Banjarmasin pun kembali menggunakan formasi Paskibra pada tahun 2019 untuk melakukan pengibaran bendera pada 17 Agustus tahun 2021 ini, sehingga kadada lagi pengrekrutan anggota Paskibra baru tahun 2021. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Pemuda wan Olahraga Banjarmasin Taufik Ripani wayah ditakuni Prima TV, baisukan Senin 2 Agustus 2021. Taufik Ripani menyatakan, pengibar bendera dalam upacara menyambut Hari Proklamasi 17 Agustus 2021 di pemerintah kota dipilih dari anggota Paskibra tahun 2019 lalu. Hasilnya terpilih sekitar 28 urang nang nantinya akan bertugas dalam pengibaran bendera di halaman pemerintah kota Banjarmasin, Jalan RE Marta Dinata, Banjarmasin Tengah. Taufik Ripani menegaskan, walaupun Banjarmasin berstatus PPKM level 4, namun anggota Paskibra tetap diberikan pelatihan wan diminta menjaga stamina, bahkan dilakukan pemeriksaan kesehatan. Menurut Taufik Ripani, dalam pelatihan pengibaran bendera nang dilaksanakan di halaman Balai Kota Banjarmasin ini, kada seberataan anggota Paskibra diturunkan, tetapi hanya akan mengutus enam urang Paskibra nang merupakan pasukan inti pengibar bendera nang diperbolehkan melakukan latihan dengan tetap menerapkan protokol kesehatan wan langsung mendapat pengawalan dari Satgas Penanganan COVID-19. Sedangkan petugas Paskibra lainnya, ujar Taufik Ripani, melakukan latihan di halaman Gedung Sultan Suriansah di Jalan Hasan Basri, Kayu Tangi, Banjarmasin Utara. 19. 19 lah. Iya, 2019. Jadi kemarin tidak ada seleksi lah, Pak? Kalau seleksi kita laksanakan di bulan-bulan awal tahun ya. Jadi Januari, Februari, Maret sampai April gitu. Seleksi dari apa, hampir semua SLTA. Kalau salah ada 54 di Kota Banjarmasin. Seleksi, kemudian kita memilih dari sekian ratus itu 28 orang yang terbaik. Kemudian ada juga cadangan kondisi di lapangan. Dan apa namanya, adik-adik itu sudah melaksanakan kegiatan dalam kondisi terakhir, dalam kondisi PPKM ini, kita dengan prokes yang ketat, dikawal oleh kawan-kawan dari Satgas Covid, kemudian juga dari tim kesehatan. Semua menggunakan prokes, jadi kondisi di lapangan ada Zoom, pakai Zoom, kemudian indoor di Gedung Sultan Suriansah, kita bagi beberapa kloter, kemudian juga banyak yang kita batalkan yang di luar, seperti di Cempaka. Mungkin Pelatihannya di sini nanti, beberapa hari ke depan, ini cuma enam orang saja yang kita bawa sini. Enam orang saja, yang lain tetap kita amankan di sana dengan prokes ketat. Karena pasukan inti nanti akan membawa baki dan apalah, masuk menaikkan bendera. Berdasarkan, nah ini ya, ini ada pedoman dari Setneg per tanggal 18 Juli 2021, kita hampir dipastikan menggunakan formasi tahun 2019. Masih tahun 2019. Jadi panggung nanti di sebelah sana. Kemudian ada manuver untuk Paskibra juga. Tapi nanti menyesuaikan dengan kondisi terakhir kita. Nah, mudah-mudahan kondisi terakhir seminggu ke depan kita sudah turun level ya untuk PPKM. Walaupun apa, terkondisi bagaimana nantinya, apa namanya, pedoman dari Setneg itu menyesuaikan dengan prokes di kondisi daerahnya sendiri. Ya, kita sesuaikan dulu. Dan kita berharap ini turun, kemudian kita bisa melaksanakan sesuai dengan pedoman yang telah diberikan oleh